Okay, so kita akan pergi kepada herbal remedy untuk various treatment. So first kali kita akan buat apa tu? So kita akan tengoklah. Yang first kali kita akan cerita pasal gastrointestinal punya problem. Macam mana kita nak treat guna herbal remedy. So saya ada juga yang untuk Malaysian punya, tapi macam spesifik untuk Malaysia, tapi banyak yang international, dan selalunya yang international tu pun kita ada jugalah dia punya remedies tu lah. So yang very like daily punya yang kita jumpa. Okay, so gastrointestinal can be uncomfortable, destructive, and also maksudnya dia mengganggu lah, perut berangin semua kan. So sometimes kita use a conventional treatment without effect the natural option help. Maksudnya kita gunakan cara yang conventional, dan herbal medicine can help benefit people. So kalau macam dia GI problem ni ada banyak. So ada yang GI yang problem yang memang memang sikit, ada yang teruk lah, ada yang biasa-biasa pun ada juga lah. Okay, so kita tengok apa yang dia punya. Kalau sampai yang kita tak boleh, kita kena pergi drug therapy lah. Tapi selalunya kita pergi kepada yang okay. So apa yang menyebabkan dia punya upper and lower abdominal stomach symptom. So kalau upper ni atas daripada kawasan usus lah, kalau lower tu more tu pada bahagian usus punya problem. So macam GERD tu macam kita macam pedih hulu hati lah. Alright, lebih kepada macam pedih hulu hati. So bila makan you akan rasa macam berangin, ada macam gas yang keluar daripada rasa dekat you punya tekak kan. Peptic ulcer, macam ulcer dekat bahagian perut. Gastroparesis ni macam lebih kurang macam GERD juga, tapi belum lah, dia rasa macam pedih je lah. Alright, gallstone tu pun termasuk dalam upper stomach symptom. Maksudnya batu karang lah. Alright, and then pada bahagian lower ni celiac disease. Okay, so kalau celiac disease ni kita ada sometimes yang kalau orang tu memang anti gluten, dia tak boleh makan benda-benda yang gluten yang macam bergandum. So benda tu sometimes benda disease ni memang dia ada. So kalau dia makan, mereka akan effect dekat bahagian dia punya tu lah, bahagian lower abdomen dia. So ada yang kena pantang, ataupun maybe dia kena kurangkan, ataupun maybe kena makan ubat lah. And then dia diverticular disease, inflammatory bowel disease, and then irritable bowel syndrome. So maksudnya dekat bahagian usus dia memang problem lah. So ini some of the kita punya yang terlibat dalam kawasan perut tu lah. Tak termasuknya only bahagian stomach saja, dia bahagian pancreas, small intestine, rectum, epidemics, large intestine, gallbladder, and then we have a liver pun termasuk juga lah. Okay, so kita go for the herbal remedy untuk GI problem ni. Okay, so they found out that the Japanese herbal medicine found that effective such as functional disruption, constipation, post-operative illness, a painful condition that may affect patient after a bowel surgery. So dia akan guna selalunya kalau siapa yang memang lepas buat surgery ke, ataupun ada something yang memang very painful around GI tu, so dia akan bagi herbal untuk mengurangkan rasa tidak selesa tu lah. Okay, so dia kata Japanese herbal medicine have been in East Asia for the thousands of years. So our review of the world medicine literature revealed that herbal serve a valuable role in the patient for the functional gastrointestinal disorder. So okay, ada certain specific herbal treatment that can help the GI problem naturally, like this one lah. Okay, apa yang dia found out that these three main herbal remedy that memang well known, and they have a study in term of helps in the GI problem. First kali ginger ataupun halia lah. So first kali dia akan, nanti kita go for the one by one. So yang normal dia akan relieve nausea. So macam kalau kita ada rasa macam muak-muak tu, so very good. So macam muak-muak tu pun sebenarnya tanda kita punya ada masalah dekat GI dia lah. So kalau macam yang perempuan ataupun macam kita tak makan ke, memang kita tak makan satu hari kita tak makan, ataupun memang kita
skip kita punya makanan, and then ataupun mungkin juga untuk macam perempuan pregnant pun sebab dia kan GI problem lah. Okay, ada juga perempuan pregnant yang tak ada masalah, nauzi-nauzinya. Okay, so and then turmeric, kunyit, so they very high, have high inflammatory properties dalam turmeric. Turmeric ni ada banyak sangat dia punya function dia. Okay, kalau kita tengok memang akan jumpa turmeric. So very like turmeric ni bagus. So kalau bagus, kita kena banyakkan dalam makanan kita lah. Ataupun maybe kita boleh buka minum air kunyit ke, ataupun kita ambil yang suplemen yang ada turmeric. Okay, milk thistle ni ini international milk thistle. Dia bukannya milk, dia punya pokok namanya milk thistle. Dia untuk sluggish digestive system. CBM untuk soothe the acid reflux. So dia sesuai untuk GERD tadi. GERD ataupun apa tadi yang kita ada yang untuk macam rasa perut macam berasid je. Probiotik dia very good untuk regulate kita punya digestion. So kita kena include kita punya probiotik hari-hari. Okay, ginger ni dia found out dia untuk treat stomach discomfort, motion sickness, untuk morning sickness, nausea, stomach cramp. Maksudnya kalau kita ada masalah macam period pain kan, so bagus ambil halia yang kita masak. Halia tu panas ataupun letak je potong-potong, kita letak air panas ataupun air panas campur dengan madu. Indigestion untuk masalah ni lah, digestion, heartburn, untuk pedih hulu hati jugalah, among others. So apa yang ada dalam kita punya ginger ni, the main component yang ada ataupun main bioactive yang ada adalah gingerol. Kalau gingerol ni macam memang main component dalam ginger lah, macam high banyak lah. Kalau kita buat HPLC punya test ataupun analysis, kita akan tengok dia punya peak yang paling tinggi gingerol lah. Alright, dia punya kita ada fiber, calcium and potassium. So dia very good untuk ni lah. Alright, and then we have turmeric. Turmeric ni dia ada kita kata dia anti-inflammatory properties kan. So dia nama bioactive dalam turmeric ni adalah apa? Curcumin. Alright, kita panggil curcumin. So curcumin ni dia untuk relief inflammation of the digestive system, to treat like acid reflux, heartburn, and then we have Crohn's disease and the inflammatory bowel syndrome. So dia macam ni is anti-spasmodic in its nature. So dia bagus untuk ni lah, untuk stomach cramp. Maksudnya kalau contoh masa period pain tu kan, so siapa yang perempuan tahulah period pain. So lelaki pun kena tahulah apa tu period pain. Sebenarnya kita ada sebulan sekali mesti akan rasa, tapi tak semua. Ada orang yang teruk, ada orang yang tak rasa langsung period pain dia punya sampai stomach cramp kan. So dia kena letak like macam hot pad dekat atas perut untuk hilangkan rasa tu lah. Alright, curcumin has the ability to neutralize parasite intestinal worms to promote a healthy gut flora. So maksudnya kalau kita makan turmeric hari-hari tu, dia bagus untuk kita punya perut. So dia macam function dia macam boleh masih jadi macam probiotik jugalah, tapi dia adalah plant kan. So dia lebih untuk neutralize the parasite ni. Okay, alright, by stimulating the bile production, hempedu ni, so curcumin assure the proper breakdown of the dietary ni. So dia adjust dekat bahagian hati tu. Okay, so dia stimulating the bile production. Kalau tak produce tu, kita akan susah nak digest kita punya makanan kita lah hari-hari. Okay, so milk thistle ni dia adalah herbal, dia macam bunga ni lah, saya pun nak kata dia punya ni. So yang dalam milk thistle ni dia ada komponen, dia boleh juga untuk digestive and juga untuk liver pun ada juga. Okay, dan dia punya high inflammatory system lah. Okay, dia punya komponen yang ada di dalam ni adalah untuk ni kat sini ada juga kan, dia untuk liver, and then dia ni lah bahagian liver tadi kan, GI tu pun masuk dalam yang liver tadi kan. So benda tu pun in fact in term of okay, dia function untuk, dia ada banyak function lah. Okay, sometimes dia untuk juga untuk improve blood sugar level untuk bahagian diabetes. Okay, so ini yang saya dapat ni, yang maksudnya yang kita cari yang memang ada dia punya, orang dah buat untuk as a supplement. Okay,
So dia macam ni kan. Macam dia kata okay ni 5 to 5 mg per serving. So kita tahu dalam tu dia punya Medtisol punya kandungan dalam tu untuk satu tablet ataupun satu kapsul dia adalah 52 mg. So ini yang kita nak standardization tadi lah. Okay, so ini Slippery M ni pun bagus untuk internal heart for the GI problem. So dia untuk dia bagus untuk kita minum. Dia macam rupa dia macam mana nak cakap. Dia punya tu, dia Slippery M ni pokok ni kita pakai macam ni. Dia akan jadikan macam ni, dan dia ambil ekstrak lah daripada situ. So dia akan jadikan dia punya sebagai ada juga yang kita boleh bancuh dia macam buat air, ataupun kita makan dia sebagai kapsul ataupun tablet. So dia punya tu ialah Slippery bark tree tau. Dia punya macam dia punya bahagian bark dia tu kita buatkan teh. Okay, dia untuk intestinal, untuk bagus untuk intestinal parasite, untuk removekan intestinal parasite, and then buangkan yang waste undigested food, and then eliminating them from the bowel movement. So dia lebih kepada untuk detox, untuk detox. Alright, so macam kalau kita nak buat detox sebulan sekali ke, okay, 2 bulan sekali, so boleh kita ambil ni lah. Alright, ataupun kita ambil ni sebab dia juga sebagai prebiotic food for the healthy bacteria in your gut. Okay, apa beza prebiotic and probiotic? Probiotic ialah microorganism yang macam the good bacteria yang dalam kita punya gut ataupun dalam kita punya usus semua tu, dalam kita punya proses digestive system tu. And then prebiotic ni lah food kepada probiotic tu. Maksudnya kalau you bagi probiotic tapi you tak bagi prebiotic, so dia takkan berjalan dengan lancar. So maksudnya dia kena ada good bacteria which is probiotic, and then kena ada makanan probiotic which is ni lah herbal, ataupun maybe yang paling senang kita makan adalah sayur-sayuran, ataupun ada lain lah, nanti kita akan tunjuk dia punya ni. Maksudnya kena ada makan probiotic dengan prebiotic. Kalau macam probiotic ni dia suka yang fruits and vegetables and plant, macam herbal plant ni. And also dia juga suka like macam oil, macam kita virgin coconut oil ataupun virgin olive oil, oil yang ni lah yang bagus. Macam apa kita ada sunflower seed oil, itu bagus. Kalau macam kita ambil pagi-pagi, kita ambil yogurt, kita ambil minyak, lepas tu kita makan buah. Itu macam very good start untuk kita punya hari-hari lah. Okay, so dia punya Slippery M ni untuk buang juga acid reflux. Sebab selalu acid reflux ni yang menyebabkan kita punya problem dekat bahagian GI kita. So benda tu yang kena jaga. Kalau dah start ada masalah acid reflux, so akan susah. Dia akan leads to the serious punya problem lah. Kan ada orang kena cancer usus semua tu kan. Itu start daripada benda semua macam lah, acid reflux semua tu lah. Okay, ini kita ada marshmallow roots ataupun kita panggil altair or officinalis. So ini yang international punya ni lah. So kita jumpa dia dekat North America. So dia akan ni lah untuk kita ada colitis ulcer, hiatal hernia, reflux, GERD, and kita ada Crohn disease. Okay, it's normalized for the balance that the swing between the constipation. Sebagai untuk kalau kita ada masalah, kalau kita nak membuang kan, ataupun sembelit lah senang cakap. Okay, that was untuk ni. Kita kena buat tea dia. Kita gunakan ambil marshmallow root dia, bukan marshmallow yang kita punya tu lah. So marshmallow root ni, so kita buat dan ambil dalam satu sudu. So kita akan masakkan, bukan dalam air yang panas. So kita buat, ataupun boleh buat tincture pun boleh juga. Okay, so ini marshmallow root tu lah. So ada yang dia buat dalam kapsul, ada yang dia buat dalam bentuk tincture tu dia ada alkohol lah dalam tu. Okay, licorice. Okay, licorice ni lebih juga macam daripada bark dia. So dia bagus untuk gastric pain. Maksudnya dia bagus untuk kalau kita ada gastric. Okay, so dia pun ada powder jugalah. Okay, sebab dia untuk reduce the acid secretion in the stomach and provide the mucus for the stomach lining. It's a great hormone blend for the women. Kalau macam kita ada masalah hormon, ataupun kita ada macam
function untuk dia lebih kepada macam apa namanya, dia kata for the bronzing and it's and other steroidal product. Maksudnya dia bagus untuk kalau macam kita nak hilangkan rasa sakit apa-apa tu, so boleh kita pakai dengan steroidal. Dia maksudnya dia untuk steroidal property ni selalunya untuk mengurangkan rasa sakit lah. So kita kena masak dia ataupun buat macam teh, minum 2-3 cup sehari. Okay, ini dandelion, daun dandelion. Dia macam apa yang kita nak panggil, ada bunga, dia berbunga ni. Dandelion roots, kita pakai roots je tu. Kita akan buat dia tincture ataupun kita buat dia sebagai teh. So dia bagus untuk pancreatic problem, regulate blood sugar, and then they're very active for the hypoglycemia and the blood sugar crush and strength. Itu bagus untuk dia jugalah. And then untuk bagus untuk ni, to act as a prebiotic. Normally herbal product ataupun herbal plant ataupun herbal extract yang ada yang untuk treat kita punya ni, dia lebih kepada dia acts at the same time dia jadi sebagai prebiotic, which is makanan kepada probiotic yang kita ambil. Okay, ini yang dalam bentuk tincture ada yang dalam bentuk kapsul pun ada. So persamaan dia akan letak macam ni 520 mg of the extract of the dandelion root ni. So kita boleh ambil dan ada instruction lah. So kalau hopefully one day kita akan dapat okay contoh macam ni, okay Kak Cik Fatimah, something like that. So 520 mg, alright, 250 capsule. Okay, so we're going for that. Okay, probiotik pun ada juga kalau dia jual sebagai, dia maksudnya probiotik ni boleh juga you beli yogurt. Itu yang paling normal lah, Greek yogurt, low fat yogurt semua tu kan. Okay, ada juga you boleh beli probiotik yang dalam bentuk suplemen. Okay, so dia you makan hari-hari. So dalam tu dia ada strain dia lah, ada 50 billion ke, ada berapa banyak dalam tu kan. So kita kena ambil untuk ni sebab dia bagus untuk this issue. So kena selalu ambil lah, right? Lactose intolerant. So saya pun selalu makan yogurt juga sebab saya memang lactose intolerant ni sangatlah sensitif. Kalau macam minum susu lembu tu memang kena cepat-cepat ambil yogurt supaya untuk hilangkan rasa tak best kepada lactose intolerance ni. Okay, alright. Irritable bowel syndrome. Okay, so this is the the example for the kita punya probiotic and prebiotic. Alright, ni probiotic are the good bacteria living in your guts. They help your body break and down food and support gut health as well as the overall wellness. Prebiotic are the food for the good bacteria. Maksudnya dia adalah makanan kepada bakteria ni. So we have to makan dua-dua. Maksudnya kalau kita makan ni, kita kena makan ni juga. Okay, so ada plant based. Kita ada natto ni, selalunya siapa pernah tengok dia macam ferment punya soybean by Japanese people. Dia orang akan makan, selalu dia orang makan untuk breakfast, dia makan dengan telur mentah macam tu. Tak, dia makan telur mentah untuk dia punya itulah breakfast, dia makanan dia kan. So dia masukkan dalam, dia makan dengan nasi panas, makan dengan natto ni. Ramai juga ada orang buat review makan natto ni. Saya tak pernah makan tapi pernah tengok lah rupa dia macam tu lah. Tapi dia very good in term of the probiotic. And then kita ada coconut kefir, dia macam dah fermentkan. Tempe is one of the best probiotic yang kita ada dekat sekeliling kita. Ada sauerkraut ni untuk international. Kimchi, miso. So miso ni based on dia ni juga soybean. Sebab soybean ni macam senang untuk dijadikan sebagai probiotic punya base food lah. Probiotic base, maksudnya probiotic base macam tu. Okay, kita ada non-dairy yogurt, ada pickle pun boleh juga. Pickle pun one of the probiotic. So dia punya makanan ni semua yang kebanyakan adalah sayur dan buah-buahan je lah. So kita ada even onion. So macam kena makan benda yang dia punya untuk kepada probiotic ni. Okay, alright.